La, inom ka malyor ka? Malyor ka ba? Inom ka malyor ka? Di na ka mo inom malyor ka? Bangon sa lagi, tindog sa bansa. Pag di naman ka makainom mo, imong baba, di naman makasulti. Inom ka malyor ka? Hindi na ka makasayaw og kanta day namo, day ay. Sige pa ganit tag kanta og sayaw. Tara, bangon kay inom tag malyor ka. Tara, inom kag malyor ka, palit ko. Palit ko? Palit ko malyor ka? Tara, bangon sa. Tara, inom tag malyor ka. Hani? Ha? Unsa man? Ha? Matanda na talaga yung lola ko, guys. Inom ka malyor ka lagi. Mubangon ka dudo. Mubangon ka dudo, lola. Mainom day ka day. Ha? Mubangon ka dudo. Saan na naman ang di naman ta makasayaw og kanta ani? Nga gimingaw ra mis imong tingog. Sinilutan ng kapalaran, kapalaran, hain ka na, nahigda naman ang usa. La, kailaw kang lulupilo. Kaila kang pilo. Ha? Ha? Kaila ka? Kaila ka? Hawit mo ni ka lagi, kaila kang pilo. Ha? Kaila kang pilo. Tara na kay palit na tagmario ka. Tindog na, bango na ba? Gina kay gimingaw na mis imong kanta ba nagmahubog. Nya sabay hilak. Gina. Kay musayaw biya ka gimingaw mis imong sayaw og kanta. Gina. Kakita makas video no. Anduta pa gani imong sayaw og kanta. Tara na. Bangon kay inom tag kulapo. Aw, balyurok ka man ay kaday. Na. Hindi naman si Lolo. Di na ta makapalit dig. Malyor ka ani kay di na makabangon. Tara bas lulupilo. Lo. Hawid Yuya. Hawid Lola. Nya inom ka kulap, inom ka malyor ka. Malyor ka ba inom ka? Iki gimingaw ra ba ko sa imong sayaw nga cha-cha-cha dayang-dayang og sabay kanta pa nindutang tingog. Kapalaran. Uy, mutindog ka do. Mutindog ka do. Di naman ka makatindog. Kusog pam Dennis Lula. Kaila kang ti Annalyn. Si Tichuna. Kaila ka. Si John Pel, kaila kang John Pel. Ha? Kaila ka? John Pel? Huh? Umbo naman ka. La, kaila kang John Pel. Ha? Uy. Kaila ka ni Tichuna. Si Tinisel, kaila kang Tinisel. Igunsam na nimo sila. Himo ng anak? Tango ora. Ano ba? Himo ng anak? Si Nisel og si Tichuna og si Annalyn. John Pel, kaila ka? Himo po ng anak. Ha? Lola, mo inom pa man siguro ka, oh? Kusog pa man. Kusog pa man si Lola. Kaila ka ni Manoy John Pel. John Pel. Ti Annalyn, kaila kang Ti Annalyn. La, kaila kang Ti Annalyn. Kaila kang Ti Annalyn. Muli ra ba si Ti Annalyn? Oo.